Jauah ka ujuang, Kak. Jalan, Kak. Uish. Tu, Kak, ah, Kak. Yo, Kak. Duo, Kak. Jauah anjiang lah, Kak. Kancang lari. Hah? Kancang lari. Kadang ka di arah. Nangguang. Kadang. Tak nampak dak tu. Awak merekam yang kak. Saya lagi lama ke tadi. Dakek anjiang ni tu ah. Eh, kama anjiang baliak ni? Eh, alah. Lai ndak basuo anjiang tu. Eh, basuo kan anjiang ah. Ndak ado anjiang tu, basuo, basuo tu. Ndak ado anjiang duduak tu. Ambiak kanik gadang sinan tu. Jalan elok-elok sajo kandiaknyo. Bajalan sajo. Cek awak anjiang dia tu. Keteknyo ndak ada. Ya. Kuah. Tang. Ya, kalau. Wah. Cabiak, cabiak. Ni urang tu. Indak. Jan angkek baliak. Ini yang bawah je ujung. Tapi lamak juo tagak tu, nah, tak ndak tadi nak. Ndak. Tak ndak tadi. Yo. Ka ateh ko. Yo. Memang kamari pengen ka. Kueh, mas tu pengen. Pajaran mah tapi tu pengen. Yang bawah nak, Kak. Dok jan tu jan, di lubang tu. Tuah, tuah. Aran, aran anjing tu dia. Kanai baliak, liak. Baliak, kanai liak. Itu sudah ni. Hah? Itu dia bawa. Teh pegang. Piah baliak.